Tuni hih lai mun panin ah thuzui mite tungah i kiopsawn nop thu in ah, Missa biakpiakna man zawteh biakinn sung pan i pusuak khit ciang siampite kiangah thupha i kipiaksak ding a kisam lai diam, cih thu hi. Missa biakpiakna a man zawh biakinn pulam i pusuah zawh ciang thuzui mi pawlkhatte in siampipa kiang pan thupha piak ding ngen thei uh hi. Siampite in a bel thuzui mi hong pai peuhpeuh thupha piak ding, thu ngetsak ding hong ngial ngaih lo ding uh hi. Ahi hangin ah ei thuzuite lam panin ah i theih ding le i phawk ding thu khat i kitheisak nuam hi. A picing penpen, a lian penpen thungetna pen den madiakin ah man khin ta hang. Missa biakpiakna sungah vantung le leitung kigawmin pumkhat suak hi. Pasian kammal kitangko hi. Topa Jesu i biakpiaknate zong Pasian tau tungah a thak hong suak khin hi. Pawlpi buppi zong kipumkhatin thu ngen khin hi. Missa biakpiakna sungah i sep i bawlte khempeuh kicing khin ta a, tua zawhin a dang a kisam a phamawh um nawn lo hi. Bang hang hiam cihleh Missa biakpiakna in ah a lian pen le a sang penpen i thungetna hi. Pawlkhatte in ah siampipa tung pan khat giak thupha piakna pen thupi ngaihsut kha thei zaw uh hi. A taktakin ci leng Missa biakpiakna sungah Topa Jesu mahmah eite adingin ah thu hong ngetsak khin hi. Biakapna hong piaksak khin ta hi. Siampite tungtawn panin zong a picing thuphate hong pia khin hi. Missa a man zawh ciang tawp thupha piakna in ah thupha piakna mawkmawk hi lo hi. Nu pawlpi in Missa biakpiakna tungtawna hong piak a manpha penpen thuphate eite tungah hong kipia hi. Missa sangin ah a sangzaw thungetna om nawn lo hi. Tua ahih leh eite in siampite kiangah bang hangin thupha kipiasak dingin pai i hi hiam? Bang hang hiam cihleh eite in mihing i hihna tawh hehnepna i lunggul tawntung hi. Nu pawlpi mahmah in zong khat le khat thu kingetsak ding, siampite tung panin ah thupha nget ding, hehnepna ngah ding cihte hong hanthawn hi. Ahi hangin ah i phawk ding khat ah Missa biakpiakna sungah Topa Jesu mahmah in eite adingin ah thu hong ngetsak khin hi. Thupha zong hong pia khin hi. Tua ahih ciangin ah kong it thuzui mi u le naute aw, Missa na kah ciangin ah upna muanna takpi tawh na kihel in. Na thungetnate zong a picing lo dingin ah ngaihsun kha kenla, a kicing lah dingin zong ngaihsun kha ken. Na phawk in. Topa Jesu i Pasian tau mai-ah na ding khin ta hi. Pawlpi buppi tawh zong thungetna sungah na kihel khin ta hi. Vantung thupha, leitung thuphate zong a kicing takin na sang khin ta hi. Aituam thungetna le khattang thupha kipiaksaknate sangin hih thungetnate in vanglian zaw hi. Tua ahih ciangin Missa biakpiakna i man khit ciangin lungnuam takin inn lam na zuan lel in. Na thungetnate Topa Pasian in hong za hi. Thupha zong hong pia khin hi. Hih thute ahih leh Missa ah kihel napin Missa man zawh cianga siampipa thupha daw kik lo a a ciah leh a kisam khat om lai hi ci-a a lunghimawh kiom kha thei ahih manin ah tua bang thuzui mite adingin ah deihsakna tawh kong hawmsawn ahi hi. Lungdam hi.